Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A regering fu Sranan, ondro tiri fu presidenti Chandrikapersad Santokhi, hori wan nyunsuman kon makandra a tapu 4 oktober di don now baka. Tapu a nyunsu kon makandra disi dan presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a regering di en e tiri no e go gi wan adjersi a e go. Ma den e go fu seti sani trutru leki fa sani mus seti, leki fa ensrefi taki wi o seti en gi wan moro bun konten. A tapu 1 oktober di psa de dan presidenti Chandrikapersad Santokhi taki ini bidyosofu kondre tapu a momenti fu a taki di a abi a prekti fu hori ala yari, taki den moni fu granlanti nownow de de ini bun anu, èn ala bruyabruya di ben de seti kon kba. Den moni fu a kondre e waka now leki fa den mus waka. Ala paiman de tapu den presi, èn ala fasi fu pai den paiman de tapu den presi tu. Moni no druk fu pompu na ini wi libi makandra, presidenti e taki, èn owktu a koers sa tan a wan fasi. A ministeria fu dorosei afersi, grontapu bisnis nanga grontapu wroko makandra poti wan, kon taki wan kantoro pe iniwan sma kan feni yepi, den kari en wan helpdesk sobun. A helpdesk opo a tapu 4 oktober di don now baka èn abi leki marki fu meki a info go miti a libi makandra kon moro makriki, fu namku efu a e go abra tori fu ambassade nanga consulaat nanga ala den sortu sani dati. So a ministeria disi owktu e meki ala muiti fu tyari a info di wi libi makandra abi fanowdu kon moro krosbei, efu a kan srefi leti a yu mofodoro. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.